Amol. Mae atom yn fach iawn iawn. Mae unrhyw atom o unrhyw elfen yn llai nag 1 nanometer. Dychmygwch 1 metr. Rhannu fe am 1000 i gael 1 milimetr. Rhannu fe am 1000 eto i gael 1 micrometer. Mae'r bacteriwm E. coli tua 1 micrometer. Rhannwch 1 micrometer am 1000 eto byth i gael 1 nanometer. Mae'r atom mwyaf, cesium, tua 0.5 nanometer, ac mae'r atom lleiaf, helium, tua 1/10 nanometer. Gan fod atomau mor fach, mae yna swm tu hwnt i'r dychymyg ohonyn nhw, hyd yn oed yn y gronyn lleiaf o siwgr. Hefyd, gan fod atomau yn gallu cael masau gwahanol, dyw 1 gram o un elfen, fel cesium, ddim yn cynnwys yr un nifer o atomau ag 1 gram o un elfen arall, fel helium. Mae cemeg yn ymwneud ag adweithiau rhwng atomau neu foleciwlau. Felly, mae nifer o atomau yn fwy pwysig na'r mas neu bwys o rywbeth. Dyna pam defnyddir y term mol. Dim ond nifer o atomau neu foleciwlau ydy mol. Dim byd mwy cymhleth na hynny. 6.22 lluosiad 10 i'r pŵer o 23 o atomau ydy'r nifer i fod yn union. Hynny yw tua 6.22 dilyn gan 20 o zeroau. Os gewch chi'r nifer hyn o atomau o elfen, cewch chi bwys mewn gramau sydd yn gyfartal yn union i'w rhif mas. Er enghraifft, mae 1 mol o atomau sodiwm yn pwys o 23 gram, ei rhif masau. Mae 1 mol o atomau helium yn pwys o 4 gram, ac mae 1 mol o carbon yn pwys o 12 gram.